ihu matrak skuti aphan patong tekang phit Inglong po hanso kenam kelang cari atum pen perang ke ame ke phapon MCC Vice Tour Program of Karbi Anglong District Congress Committee Joy Bharat Satyagraha ajai mek kapaman pon Nele birta thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Bisonat Karbi Live Kelangwar Kaching Honara do anaphan Kardom nang pajireklo Kardom Tangna pini arsik jitla pen sodda ka birta nonang ton pen arjikta Ihu matrak skuti aphan patong tekang phit Pini jang mipo chiklo ni phaikre isi arni gang sama pora hud di phurong khelana long traka bang ame thanga towar kachi dam de data jok inut manja pen ke dam bom arloso Birinda Hasnu aphan di phurong khelana long AS5A isi AC nerkep truck free truck atrak skuti aphan patong ajok skuti abang truck arum mate arlo lutchaklo bonta ko pai ke me piga jok Birinda Hasnu abang chon phitama me thang apranan ke jok chitlo Truck katewar abang phomen lake Viharuddin busi pangthekpon Lason sin non amat dipurai koma saikya tumsi chepari deng ponlo pusi birta tokbom apor hutan ke birta ripden long Unar naam ki asile Brinda Hasnu ha Brinda Hasnu ki Brinda Hasnu Brinda Hasnu apnar ghor kor asile Mor ghor tu Manja apnar ghor Manja na apuni mane dipurai asile Deputy apnar husband or naam Rahul Townsend Manja no ghor No mor husband ghor tu Dipu hoy apuni mane Manja pora aise apnar ghor Manja mor ma ghor tu moi jam marisu moi jam mara hamare pathor lagi oy apnar naam ki asile Biar ki asile Saruk ki asile oy naam ki asile apnar bhai apnar naam ki asile ha Piaruddin इधर आओ ना तुम Piaruddin ghor kot चाबी गाड़ी की चाबी देना अरे oy mal ki ase gari हाँ चाबी दे दो हाँ गाड़ी ले जाओ oy ghor kot ghor Longka na Karbi Anglong di Phupen Prodip Rangphar report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwa birta non puthot ang ton pen langitha MCC Vice Tour Program of Karbi Anglong District Congress Committee Joy Bharat Satyagraha ajai mek kapaman pon Patumi jang mipo chiklo ni phai cap arni lakha kre sir cap Dhonsiri arlo Dhonsiri Mondal Congress Committee atumpen dilaji kilometer cap along Joy Bharat Satyagraha ajai mek kapadopon Labang saja mek along Dhonsiri Mondal Congress Committee ame phu Dilip Kumar Bepen mei chepahim phu ponsi mei chengpon Lapen kedam tang lakha kre sir cap Dhonsiri pen ki thordona candidate Niren Mai Bongsa sitame radaphan non kewangji ningkan surihini ra engkora pli ahut MP kilik ahut mesen pen kachepahai ponthek ja phan bidi sore lapen RD dojot pen chingki chethan pado Lasonsi Dhonsiri Mohila Congress Committee ame philapen Arya Sangho tumsitame non kachari bom Bharatiya Janata Party mate BJP a sarkar ke claim kedam ke chok chalam the jongponsi puthot ke bang jiarni Dhonsiri Mohila Congress Committee sitame kapache thang lapen kapang tang pon thu thek ji alam the sitame chethan chemom padopon Lasonsi manpeng pen bang some long kachetong don la abari minister mate Karbi Anglong District Congress Committee ame phusum rong hang sitame chetong don pen non ke bang ji ningkan surihini ra engkora plia ningkan MP Kilika Farman RD dojot alam the chethan chepare pon lapen Congress atum puthot Karbi Anglong arlo jakong kacheban thuji aphan sitame abari minister mate Karbi Anglong District Congress Committee ame phu sumrong hang pen hadak arara phan than pachini pon Kepadusi Dhonsiri Mondal Congress Committee ame phu Dilip Kumar Bepen meya long kachetong kaddogobe arar phan churupa jersey labangso ame mesen ing samjin pen paman ponlo Nili tumpini ladak Dhonsiri Mondal Congress la DCCI pen tour program ke bang alangli akhai District Congress President
sumrong ha ke hai dak nang si tong dun asin nili tum la dak mai ke do bang la puson lo nili tum kongres atum phan puson sila kongres a borkar tum phan la hai ke paching thur thegima ba kadok we la hai ke pa develop thegima la so phan si la dak kaching room lo chi than chi mu mai lo la so pochi nili tum la dak ke la dak nili tum mondol kongres pensi la so bang deng pon lo non ladak nang tum ke do constituency men ke kopi nili tum ladak constitution ke 19 nong dhonsiri MSC constituency la ke dam tang election hot dam tang la MP election hot dang nang tum constituency pen congress party ko an se hai long dun la bang so alak khan nang nili tum ene ke ladak menang ana public tum nili tum phan ningnang rung pon lo ba nili tum long wang lo mate ladak nili tum long menang ana sirap dun lo bon sita me ladak isi aka chokche bang la puson lo ho la APSLC la pen la soa independent isoterang pi tum la hananga phang hoduna jok nili tum bhut kilong asap komu chet lo la sopo se la hai tum che thak et a joini si pini alang li tum la nili tuma bhuta la tum khlang no lap lo ko se nili tum kilong asap komu chot non ke wang ji aprang phan nang tum congress party pen ke kopia keng kam ke deng pon ji ka chi sik sila ke wang ji lang election ka chi pe hai pon jela so bidi nang tum long duk lang nili tum bang ke la puson lo bang hala all india congress committee tum nang pin khada teng pen nili tum la hat se hat juru la pen bharat juru la hai program deng pon bom si non ke la PCC 3 nili tum 52 53 54 PCC do la sila so PCC along nili tum along 3 dam si la so PCC ke seng la so bang nili tum seng dam po aprang si ke bang krethom pusita me nili tum la bang kep ba bang troxivet pusita me la so seng pensi la pensi nili tum ako intur thupu Karbi Anglong Difu Pen Pradip Rangphar report Biswanath Karbi Live Tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha Inglong po hanso kenam kelang chari atom pen pherang kya me ke phapon Jangmi po chikloni phai crazy arni ataba por malom pen long nit hanso kangton asai hemalong inglong po hanso kenam kelang chari atom pen pherang kya me kang nipon Pherang kya me kang nipon nang ko kalam thelake Karbi Anglong Autonomous Council pen TP chalan TP ponsi revenue long nangchi lapen rara phan klarda kalam theke than ponja phansi joysing kram sala pen Jameson teron atom pen pherang kya me ke phapon nang kok lopusi lamthe chipeklang po Tangte non inglong po hanso kenam kelang chari atom pen pherang kya me long nang ke thando nalam thele non ang ton pen ajik sinang Aseko la ining hansu kenam labang so kenam juga tentang Desember ingkor net kepen pinian ini tarik isi nah lo nasi nah sodak anggong ini kan kadu kabe la sitio puno iklem kedam puno lapen hansu puno pa birik puno pa la karbietum ba inglong kidora tum kacutiki lahai ahornu ason namung an tak ini pondo nasi nili bangke ke pacini tuyi bangke nili tumphan angsong pen nang pacini piglo pen alang le kram sasangu bang wa klar tak ini singasonara phan la klar dak alam thelang le than lo nasi nili bangke aku kacuni riji bangke lalo singhason mate ladak la singhason lo la thenbung puno jelanbung puno la mankru puno la singhason puno langbriga thoi la havarisi atum han la katiki hansu la pen nempo harmit ba la pen abere nane ke hanjang melen ta ho nane ke hanjang ta ho la hai katiki tum phan bang ke nili chuningri lo claim pami nang po muning pe na bang ke pining ta kesaman atum chi paduk tum kesaman to non tangka penang lo renti lo li karbi tum ta nili tumang ta dak ke tum ta ningarong tik tik lo lang le kram sa sang pen ta kai ta pasing nek man man lo
Mane people ma polo tangte bang khai ligi cholong kali itum karbia khai itum si icholong nasa ador ta long lo lapen hanso katiki de pham da nili chu kadam tang pi atari mi honi li ni da nili singhason chidam lang hada chidam pa si nili than de gang lo je hanso horbu bangke nang tum bangke claim pa mekanoi muning ke non ador ke bang anso se muning ke ador bang ko nasina tum bangke ki claim ci paduk tu claim nangi claim kedelo pulu tangte long ledet po nasi la non ki ong nai pulu tangte pelandam lo pulu tangte singhason ata dopik setami asapo ke la pula khondamona side atun naten si asapo abisi ke bangchat mane la pupen asapo difference bechat nasi la pua side difference pa videji phana singhason ara atum phanchu ni rilo muning pe na bangke adon tinta track hum hansu tekele dowek pu bose nili hoso than dekang lo ta ining ke lo nasi nili la so hansu ke nama puthak mate la so godam lo pini pen tarigin ko rai si an la so da kang bong ke claim ke tam nili tum chok sida seta lili de seta ni tum claim pono dam pono itu masar ake hai umur sing kisu la pen sangpi nirola phangchupi lapen doktor Tularam rong hangsar alang letum aning kimi pen karbiara da phan mate karbiang long ara da phan ke paching thu rabar sai nangki ti pon thai ga pot nili doktor Tularam rong hangsar lapen dak singhason local MEC umur sing tiso lapen sangpi nirola phangchupi ake hai pi do phan nilitu na dak longnit la hanso ke nam la so committee hoi pen alang letum han tame nili suri kardom paji reglo la senili lag so pathar bangke nili ansi lam ni chalo Karbi Anglong manja pen momita timongpi report Biswanath Karbi Live tangde pini prime time berta la ampen si kang tonik lo kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme